Oh itu. Terus yang kedua, masjid-masjid ditutup. Nah, iya itu. Gini, Itu gimana nih solusinya atau kalau kita bicara Isra Mi'raj, tidak terlepas dari peristiwa yang dialami oleh junjungan kita Nabi Muhammad? Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau waktu mau Isra Mi'raj itu dibelah dadanya, Iya. ya, dibelah dan diambil kolbunya, disucikan dengan air zam-zam. Tapi jangan salah paham, bukan berarti Nabi Muhammad hatinya kotor. Ya. Nah, nanti penistaan itu. Ya, betul. Rasulullah itu hatinya bersih. Tapi kenapa? Dibersihkan, disucikan. Kenapa? Dipersiapkan untuk menghadap kepada Allah Zat yang Maha Suci. Oke, ya. Dengan kolbu saya nggak mungkin menghadap pada Allah Zat yang Maha Suci tanpa dibekali dengan kolbu yang suci. Ini ayat yang kauniyah. Kita lihat dari sejarah Isra Mi'raj, peristiwa yang dialami oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Ayat kitabiahnya pun satu-satunya di Al-Quran, di surat Al-Isra namanya, itu diawali dengan ungkapan Subhanallazi asra bi abdihi. Maha suci Allah, ya, yang zat yang telah memperjalankan hambanya, yaitu Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu ayatnya. Ini panjang kalau saya terus. Jadi kita ambil hikmah aja sebagaimana yang dituntut. Ya, jadi kolbu dulu yang bersih. Nah, kenapa sekarang ini kok nggak Isra Mi'raj? Ya mungkin mari kita ambil pelajaran. Kita Semua apa ya? Kejadian ini yuk kita ambil hikmahnya, muhasabatun nafsi, introspeksi diri. Jangan-jangan kita yang menghadap Allah ini dengan bekal kolbu yang kotor. Penuh virus. Jangan-jangan ini virusnya. Ngomong-ngomong, maaf Pak Ustadz Wiro Kyo, kalau ngomong kotor ada 3 orang yang kena. Itu yang paling kotor. Umi mau nanya. Umi mungkin ini soal kotor nih. Umi mau nanya kotor nggak? Mungkin ada yang mau ditanyain sebentar sebelum dilanjutkan. Mau nanya apa? Mungkin Umi mau nanya apa nih Umi? Kalau saya mau nanya apa? Soalnya gimana ya? Kalau saya justru itu gimana? Bagus pertanyaan. Belum nanya. Umi bebas aja kalau Wiro Kyo ini santai aja. Dia mah. Ya. Kalau saya nggak punya pertanyaan. Karena saya ini kan tukang relaksasi ya. Oh, iya. Jadi saya bingung untuk menanyakan apa. Oh gitu. gini aja, saya yang mewakili Wiro Kyo, katanya pertanyaannya kapan mau dilamar? Itu nembak namanya. Namanya di Majelis Sholihin ini harus happy. Supaya enak semuanya dan banyak rezeki dan sembuh semuanya. Amin. Di luar dari itu kita humor ya sedikit. Humor itu pertanyaannya kapan mau di ini. Tapi kalau mau bener-bener sih nggak apa-apa. Saya siap deh sama Pak Ustadz. Baik, lanjutkan lagi yang Ya, tadi begini. Pak Ustadz. Ini kembali ya, jangan sampai salah paham, jangan sampai salah terima, terus nanti tersinggung. Tidak, nggak ada niatan untuk menyinggung dan sebagainya. Ini adalah hikmah yang memang harus kita ambil semua. Kita semua yang mengambil hikmah. Ini untuk introspeksi diri supaya punya tindakan untuk langkah-langkah kita di masa depan yang lebih baik. Betul. Tapi bukan berarti saya sudah suci, saya bersih, jelaskan. Tidak, barangkali saya sendiri ini mungkin hati saya kotor, hati saya penuh virus, hati saya penuh virusnya macam-macam. Bahkan mungkin ini virus yang ada dalam hati saya, ini virus yang lebih bahaya daripada kopet apa ngepet. Sopit. Ya itu bisa jadi sudah dikurangi 1. Ada yang ngambil jadi 19 sekarang. Ini jangan iya. Saya justru ini loh, makanya jangan-jangan di hati saya ini justru ada virus yang lebih bahaya daripada corona itu. Karena apa? Kalau corona ya paling-paling kita menderita di dunia, mati jeblek selesai. Tapi virus yang ada di kolbu saya ini bisa mengakibatkan saya masuk neraka. Itu lebih dahsyat dari virus corona. Nah sekarang hanya media gini loh.
memberitakan tentang corona begini horor hebohnya. Al-Quran 1500 tahun yang lalu mengabarkan tentang siksa neraka yang begitu dahsyat. Kita cuek-cuek aja saudara. Ini yang mestinya kita ambil pelajaran sekarang. Jadi itu adalah Panas yang ngomong Quran. Anjir ngomong Quran panas. kalau Mas Slamet ini, Alek Koplak ini, kalau ngomong kita Al-Quran, dia langsung Panas. kepanasan, ya. Padahal tidak ada hawa panas ya, tidak ada. Ini dia langsung panas tuh, langsung keringetnya bercucuran sampai ke belakang-belakang tuh. Nah, itu begitu, dua ini apa tuh masalah cicilan motor kan. Nah, yang dipikirkan adalah memang cicilan motor. Padahal sudah ada nanti cicilan motor, kalau nggak bayar ya motornya ditarik. Mungkin dari Cak Isa sendiri ada pertanyaan untuk Pak Ustadz Wirokyoyo. Berarti yang kejadian yang sekarang ini tidak harus melakukan penelitian atau apa Ya. supaya masyarakat kita ini cerdas menghadapi ini, nggak kena pengaruh media, nggak kena pengaruh berita itu. Bagaimana Pak Ustaz? Begini, ya kita ini sekarang takut, resah, risau, galau, khawatir, Resah dan gelisah itu ada gelisah, gegana. Ya gegana itu kita diuber-uber gelisah, galau, merana. Galau, merana, Semua ini kan nggak ada nggak kelihatan itu. Betul. Hanya ada di rasa. Rasa itu munculnya dari pikiran dan kolbu. Ketika kita berpikir tentang corona yang serem, hidup kita akan dipenuhi, diliputi dengan kekhawatiran, kegalauan, keresahan, ketakutan dan lain sebagainya. Dan yang ditakuti puncaknya cuma takut mati. Iya, Loh, intinya itu. apakah corona sekarang sudah menjadi perwakilan malaikat Israel? Nah, itu yang perlu kita ketahui apa itu Gitu gitu ya. loh. Tapi mohon maaf ya. Ya Kalau selamat ini nggak takut mati. Nggak takut ya, Cuman Mas. berangkatnya dia malu sendirian. Satu itu nggak takut mati, yang ditakutkan adalah debt collector. Karena utangnya numpuk. Mungkin dari jawabannya sudah selesai? Pak Ustadz, sekarang Pak Tutu sendiri gimana? Pak Tutu ada yang mau ditanyain? Sudah. Ya, Pak Tutu Ya, ada. tapi kita alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Kalau kayak Mbak Ila ini kan Umi. Umi Ila itu kan dia ahli relaksasi. Makanya alhamdulillah ini auranya aura rileks. Rileks semua. Cuma walaupun Terutama yang sudah ditotok. oh iya, Ditotok. ditocok. Cuma dari sini semua kan kelihatan rileks nih. Iya. Pak Wiro gitu kan. Nah, tapi ada yang nggak rileks satu. Iya. Ini dari tadi nggak rileks tuh. Ya kenapa gitu ya? Sambil rokok lah, Nutupin nggak rileks. Rokok lah. Nah sekarang Pak Tutu sendiri nih, Mas Tutu ada yang mau ditanyain nggak? Silahkan, Buat silahkan. Iya, sambil Wiro rokok ya, Kyokyo. ya. Bebas. Iya. Nah, ini kapan jadi? Bagus. Belum. Mungkin apa yang mau ditanya? Enggak, kapan jadinya ini? Oh, kapan pembayarannya katanya? Oh, jadi Sama Umi. Wah, ini nembak ini. yang serius. Mukamu aja nggak serius. Tahu aja sama-sama orang nggak serius ya. Silakan, ada yang mau ditanyakan? Gini, Ya. kalau dengar tentang virus, Apa ada hubungannya dengan honor gitu? nah, biasanya kalau saya ngomong satu kecap tuh, waduh, udah lumayan loh. Lumayan ya honornya. Lumayan dihina ya. Aku banyak. Coba ya, lanjutin. Virus, kalau kita ingat zaman dulu kita berjamaah di masjid dimanapun, di sholat dimanapun, nah, kita batuk, terus wahing, terus pilek biasa itu kan. Iya. Itu nggak ada yang nakut-nakutin juga nggak biasa. Ya, sekarang- Itu salaman biasa ya. Kenapa sekarang kok Sekarang begitu ya? luar biasa? Iya. Nah, itu loh. Makanya orang se-Indonesia Nah, jamaah Ya, di sini harus aja. diberi Pencerahan. Nah, gitu katanya Pak Ustadz. Jadi kalau dulu itu kita batuk, pilek atau apa, orang cuek aja kan gitu kan, orang cuek aja malah suruh beli obat di warung kan gitu kan. iya. Kalau sekarang bukannya disuruh beli obat malah, corona lu. isolasi, ya. Gitu kan. Jadi apa nih pencerahannya dari Pak Ustadz? Gini sebetulnya, aslinya kan corona itu dulu nggak ada. Nah, Corona pertama kali diciptakan oleh Jepang. nah, iya. Nah, iya. Itu tidak Benar-benar. betul. Oh iya, betul. Di Di tahun tahun 86 itu. 76, 76 ya, 78 itu Corolla. Corona, Muncul ya. muncul Corolla, Toyota itu ya. Yang, ya kan. Itu jual beli mobil apa ini, Pak?
mobil. Itu mobil. Iya. Iya Iya, mobil. Iya. Ini mobil. Iya. Dan mobil itu dagangan. Saya yakin kalau corona itu virus, nggak mungkin orang bikin merek dagangan kok virus, itu nggak mungkin. Iya. Jadi baguslah. Nah, zaman dulu kalau ada orang batuk, pilek, panas, dingin, mbah saya bilang katisen nih. Oh iya. Tuban, orang Tuban, Iya. Jombang, Iya. sedot. Iya. Surabaya katisen malah. Masuk angin. Iya, corona baru sekarang. Ingat, hanya dengan zikir mengingat Allah, jiwa-jiwa kita akan tenang, adem, ayem, tentrem karena kita dekat dengan Allah. Seluruh aktivitas kita mulai dengan bismillah. Insya Allah seluruh aktivitas kita sertakan Allah dalam seluruh kegiatan kita. Insya Allah Allah menurunkan rahmat, barokah. Amin. Insya Allah virus-virus ini mulai malam ini hilang. Amin. Gitu kan? Amin ya. Baik. Terima kasih untuk Pak Ustadz Cawarto, terima kasih sekali, dan untuk semuanya ya, untuk semuanya aja kita ucapkan terima kasih untuk sahabat dari Cosmo. Sekian dulu ya untuk acara ngorok hari ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.